Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 25. Aqbyaqhaq-euq zaq nuideuq. Khoernar-aq, Aqbyaqhaq miqzaq tiq ghaq par sheuq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Geqturlaq laer mae. Aqyawf-euq o nae zaq heudeuq jawrle-euq mae. Zmrlaq, Yorshaq, Meqdaq, Mirdiqyaq, Irshaqbav hawr-eu Shuraq. Yorshaq-euq o nae-aq, Sheqba hawr-eu Deqdaq mae. Deqdaq-euq zaqdeuq-aq, Aqsurlmq tsawrhaq Leqtursmq hawr-eu Lmqmiq mae. Mirdiqyaq-euq zaqdeuq-aq, Erpaq, Erpeuq, Haqnov, Aqbirdaq hawr-eu Erlaqdaq mae. Heudeuq dawqtawvluf Geqturlaq-euq o nae jawrle-euq zaqdeuq mae. Aqbyaqhaq aqyawf kharjav-eu jeq Irtsav-anr bifnaeq-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq maqnyir-euq zaqdeuq-anr khawf lafsawq bifnaeq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf maqshir-euq minav-aer, aqyawfmaf-anr nanrma dovkhaeq paw bidov ir-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo Irtsav jawr-eu garnae bidov ir-awr, nanrma dovkhaeq paw-euq mirtsaq-anr bijawr ir-euq mae. Aqbyaqhaq shir-awr bafpanq-euq. Aqbyaqhaq nae daef-eu daefzir-euq arkhof dawqtawvluf, 175 khof byan-eu mae. Aqbyaqhaq zirbaw zirza-awr, tsawrkhof khawvlar ngae, saf tsaev-awr shir ngae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer uqjawr ler-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq, Irtsav hawr-eu Irsaqmeqlar nae aqyawf-anr Maqpeqlar lokhanq-anr bafpanq-euq mae. Lokhanq khoer-aq, Maqmleq meuq-euq maeqshi, Heqtav tsawrhaq Zoqhar-euq zaqyo Erpaqloq-euq daeyar-anr jav-eu mae. Daeyar khoerkawq-aq, Aqbyaqhaq nae Heqtav tsawrhaq-anr zeur-euq daeyar khoerkawq mae. Aqyawfnyaf Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf khoergar bafpanq-euq mae. Aqbyaqhaq shirdzeur-euq nar-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr guiqlanq bif-euq mae. Khoerngae, Irtsav-aq, Beqlar Haiqlor-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq. Heu-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Saqlar-euq aqbur zaqkhav Irjirtuv ma Haqgaqlar-euq o nae daefle-euq Irsaqmeqlar-euq tsuif mae. Heu-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq-euq tsawrmyanr mae. Tiqmyanr sar-aer tiqmyanr aqyuif-anr nae aqnyir-anr keuvni heulof-aer mae. Irsaqmeqlar-euq huqbaw zaqyo ghaq-aq, Neqbaqyor mae. Khoernar-aq, Geqdar, Aqdaqbeqlar, Mirbaqsaq, Mirshaqmaq, Durmaq, Marsaq, Haqdar, Teqma, Yeqtuqlav, Naqpirshav hawr-eu Geqdeqmaq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqyo deuq mae. Heu-aq, aqyawfmaf-euq pudeuq, aqyawfmaf-euq jawrnaq mrduq hawr-eu aqyawfmaf-euq arjeuq-anr tsaq-eu dzoeqda 12 ghaq-euq tsawrmyanr mae. Irsaqmeqlar-euq daefzir-aq, arkhof 137 khof daef-awr, saf tsaev-awr shir-euq nar-aq, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, Aqsurliv mirkhanq-anr ir-eu garma-anr jav-eu Haqbirlaq meuq-anr nae Irjirtuv-euq dawrnaq-aer jav-eu Surlav meuq-anr keuvni jawr-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq dawqtawvluf-anr nae dawrnaq-aer jawr-euq mae. Ersawr hawr-eu Yaqkov daefle-euq. Heu-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav-euq tsuif mae. Aqbyaqhaq-euq o nae Irtsav daefle-euq mae. Irtsav Leqberkav-anr sheuqngae 40 khof khawf-eu mae. Leqberkav-aq, Paqdan Aqlamq-anr jawr-eu Aqlamq tsawrjeuq Beqturlar-euq zaqmiq, Aqlamq tsawrjeuq Laqbaq-euq dmrma mae. Khoerngae, Irtsav aqyawf-euq miqzaq maqbaw aqma mirnae, aqyawf-euq miqzaq-euq gharduq Yaghoe Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Yaghoe Miqyaer aqyawf nae tanqshar-eu dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq miqzaq Leqberkav zaq tsaevler-euq mae. Aerkhawf, zaqdeuq aqyawf-euq uqma-euq lafkhoer dawqcae cae-eu mirnae, aqyawf aer-eu, Ngaq-anr aqjeq mirnae heulof-aer ghae-eu maqsiq mir-a. Khoermirnae, aqyawf Yaghoe Miqyaer-anr narhaq ler-euq mae. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq uqma-euq lafkhoer tsawrjeuq tsawrca nyiq jeuq anr-awr, nawq-euq mawrdo-anr nae tsawrhaq nyiq jeuq pav-ir taef-a. Tsawrjeuq tiqjeuq-aq, yawqjeuq yawq navmaqtser khavdzaeq-awr, aqyuif ghaq-aq, aqnyir ghaq-euq kuirlaf yageuf taef-a. Khoermirnae, aqnyir ciq-eu aryamq tsaqlar ngae-aq, haeq, uqma-euq lafkhoer zaqdzmr ur-eu mae. Yawbae ghaq shaqjir ner tseuvni ghae-awr, jeqzaq-euq bawkhov-euq maeqtsoeq dmluf-eu lof-aer, mawrdo dovlan-aer cafhmq tsof-awr dovle-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf aqyawf-anr Ersawr laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar-aq, Ersawr-euq aqnyir, Ersawr-euq aqkuir kuirnuiq-anr tsuvtaeq-awr dovle-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-anr Yaqkov laer myanrnaeq-euq mae. Leqberkav zaqdzmr ciq ngae, Irtsav 60 khof khawf-eu mae. Ersawr huqbaw zaqyo-eu aryaq anqdzaq-euq. Khoernar-aq, zaq khoer nyiq ghaq huiqlar ngae, Ersawr-aq, shaqtae zawr nya-awr, aqmyanluf bawrtsanq-anr jawr-eu mae. Yaqkov-aq, nanqyuni ghae-awr, saeqghawv-euq lafkhoer taef-aer jawr-eu mae. Irtsav-aq, Ersawr nae shaqtae tae mi laf-euq shaqjir yadzaq-eu mirnae, Ersawr-anr gaq-eu mae. Aerkhawf, Leqberkav-aq, Yaqkov-anr gaq-euq mae. Tiqnan Yaqkov dzartsoeq cafluf ngae, Ersawr bawrtsanq daega-anr can-ir-euq ghoflar-awr ghaqdoer doer-eu mae. Khoerngae, Ersawr Yaqkov-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr ghaqdoer doer nya. Dzarner teu ngaq-anr bidzaq naeqlaf shaer. Khoermirnae, Ersawr-euq tsawrmyanr-aq, Eqdoq laer khawf kur-eu mae. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Iqnan nawr huqbaw zaqyo-euq aryaq ngaq-anr anqnaeq laf-awq. Khoerngae, Ersawr aer-eu, Haeq, ngar shirshawq-iq mir-a. Huqbaw zaqyo-euq aryaq heu ngaq-anr aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Iqnan nawr ngaq-anr kamq-awq. Khoerngae, Ersawr aqyawf-anr kamq-awr, huqbaw zaqyo-euq aryaq Yaqkov-anr anqnaeq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov Ersawr-anr kaqmur hawr-eu arnuiv ler caf-euq ciqnaeq-euq mae. Khoernar-aq, Ersawr dzaqdaev dawrdaev ngae, tur-awr nae can-euq mae. Ersawr khoerlof-aer janr-awr, huqbaw zaqyo-euq aryaq-anr yaeqbawq-aer ghae-euq mae.